Үтүө күнүнэн! Биһиги бүгүн бу Хабаровскай куоракка кэлэн олоробут. Саха сириттэн кэлбиппит үһүс күммүт буолла. Бу Сахабыт сиригэр Global Trend казахскай компания региональный представительствотын директора Александра Заровняева, золотой директор. Бу Сахабыт сирин Global Trend компания аан бастакы Diamond директора. Мин бу бастакы ыҥырбыт киһим Юльяна Кононова уонна бу мин буоламмыт үһүөн Саха сиригэр Хабаровскайга кэлэммит наһаа үчүгэйдик манна бу күүстээх үлэни үлэлээн саҕалаан эрэбит. Манна буоллаҕына биһиэхэ бу күһүн Алена Лебедкина кэргэнинээн, оҕолорунаан сэлиэбинэй дириэктэрбит уонна бу Марианна Борисова биир сэлиэбинэй дириэктэрбит кэргэнинээн Александрдыын оҕолорун кытта көһөн кэлбиттэрэ уонна бу Хабаровскай куоракка кэлэннэр үчүгэй баҕайытык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кинилэргэ көмөлөһөөрү, опыт атастаһаары, кинилэри үөрэтээри да биһиги бу именно үһүөн да бу кэлэммит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Мин Хабаровскай куораты наһаа сөбүлээтим, наһаа үчүгэй куорат эбит. Бүгүн биһиги бу счастье диэн улахан торговый центрга кэлэммит дьэ бу эмиэ күнү быһа бэһээҥҥиттэн батыакалаһа сылдьаммыт дьэ суксуруһа сылдьаммыт наһаа үчүгэйдик үөрэннибит, үөрэтэ сылдьабыт, үөрэх итиэн дьэ араас холодный рынокка дьону кытта хайдах үлэлииргэ, инникке барыта үөрэх буолла дии. Аны мин да бу манна бу Харса кэлэ бу впервые бу Раисаны кытта билсистим. Аха Раисаны наһаа сөбүлээтим, наһаа киһи быһыытынан элэккэйэ диэн киэҥ дууһалаах, сырдык санаалаах, наһаа баҕалаах, главное наһаа баҕалаах, олоҕун хаачыстыбатын үөрэтиэн, уларытыан наһаа баҕарар бу партнербун кытта билсэммин наһаа үөрэн сылдьабын. Аһаа, онтон бу Раисаҕа бүгүн бу именно бу компанияҕа тоҕо кэлбиккиний диэн ыйытыыга эн хайдах хоруйдуоҥ? Бу компанияҕа бэйэм буллаҕына эбии дохуоттанаары уонна эмиэ элбэх оҕолордоох ийэ буоларым быһыытынан эмиэ маннык интэриэһиргээн бу бу үлэҕэ бу компанияҕа киирдэхпинэ мин элбэҕи ситиһиэм, элбэх харчыланыам, оҕолорбун иитэрбэр даҕаны көмөлөһөр диэмин бу Ону уопсайынан бу Global Trade компанияҕа именно основной бизнеһыгар диэн кэлбит. Бизнеһыгар диэн кэлбит. Но то бу биһи компаниябыт продукцията олус үчүгэйин чувствуйдаатыгыт да дьиэ кэргэн. Аха, чувствуйда. Мен бу кэлэн кэлээт ылаах ээ киирээт да сразу бу бальзамнары иһэн саҕалыырчабын. Бу маннык результат баар. Туох результат холбор баар эйиэхэ манна дьиэбит бэйэҕитигэр? Миэхэ бэйэбэр буллаҕына мин бу бальзамы иһиэхпиттэн миэхэ буллаҕына баттаҕы Баттаҕын түһэрдэ баттаҕым хаан түһэрдэ ковид кэнниттэн баттаҕым хаан түһэр буолан просто кэлбэт онтон суунарбар наһаа эрэйи көрөр этим аны бу бальзамы иһэммин икки нэдиэлэ курдук баара суоҕа икки эрэ нэдиэлэ курдук иһээппит уже результаттар уже биллэн барбыттар баттаҕым түһэр уже Муран билим вообще олох баттаҕым олох Аа, да үчүгэйи, наһаа Уже үчүгэй ый буолла, ыйтан ордук истим, билигин эмиэ иһэ сылдьабын. Уонна эбиитин бу смарт бутутан эмиэ кыратык эбит. Бу наһаа үчүгэй эбит, бу олох киһиэхэ оннук энергияны эбэр эбит. Бу маны истэхпинэ мин күнү быһа наһаа үчүгэй энергиялаах сылдьабын. Наһаа үчүгэй Даже киһи аһан да баҕарбат. Ол эбэтэр киһи аһыырын тохтотор буоллаҕына естественно ыйааһына түһэр. Да, вот ону мин бэйэм ыйааһыннаах буолан быһыытынан бу маны истэхпинэ баҕар олох ыйааһыным түһэ диэммин олох Ээ, наһаа үчүгэй. Бу продукцияны баһаалыста олох уһун туһанын, олох наһаа үчүгэй результаттар бааллар эбит. Мин бэйэм эмиэ саҥа киирбит буоламмын бу дьонтон бу наставниктарбыттан бу спонсордарбыттан эмиэ элбэҕи иһиттим уонна дьон элбэх результат эмиэ истэммин эмиэ Дьэ итэҕэйэн бу бальзам олох мэлээппит. Онон мин булан бу Раисаттан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу компанияҕа киирдин дии. Эн бу оҕолор бу бизнеһыгар диэн кэлбиккин дии. Но все-таки компания син биир баҕар да баҕарма ситин билдэҕэ дии. Ону ылаҥын иһэҥин аны продукциятын сөбүлээтэҕин да. Дьэ аан туран буллаҕына дьэ хайдаҕа дьэ дьэ бизнеһыгар диэн. Ол киирбитим бу осына бу компания киирбитин төһө буолла? Бу компания киирбитим мин баары оҕоҕо биир ый буолла. Биир ый буолла да? Аа, сөп. Дьэ бу биир ый, биир ый буолбут дии. Ону бу биир ый иһигэр дьэ бу аҕыс тыһыынчанан киирдэҕин дии. Самый основной пакеппыт биһиэнэ аҕыс тыһыынчалаах пакет. Бу аҕыһынан киирэн бараҥҥын Раиса дьэ билигин ханнык рангаҕа сылдьаҕын? Аҕыһынан киирэн баран билигин бронзовай директор буолан олоробун. Бу икки нэдиэлэ иһигэр дии. Дьэ икки нэдиэлэ иһигэр ханна бронзовай директор буолбут. Дьэ бу үрдүкү статуска тахсыбыт да. Дьэ ону ханна иһитистиҥэн диэн ону кыратык кэпсиэн. кэмгэ. Саха сириттэн дьоннорбут киллэрэн Саха сириттэн уже киллэрэн саҕалаабыт. Онно манна кэлэрим буоллаҕына спонсорбын кытта Алена Федотовна кытта сылдьаммын, бииргэ сылдьаммыт холоднайдаабыппыт, былай ууран хайаабыппыт. Уонна Алена билэр Саатова компанияҕа үлэлиир бабушканы кытта билсэн, биһи онно бараммыт, офиһыгар бараммыт баран бара сылдьыбыппыт. Онно бараммыт баран кэпсэппиппит, уонна бу бэйэбит продукциябытын, бэйэбит бу компаниябыт сетевой маркетингын кэпсээбиппит. Ону бабушкабыт интэриэһиргээтэ аҕай. Киниэхэ булан наһаа үчүгэй эмиэ элбэх баай продукциялаах эбит. Даже ол продукциятын умнан туран, биһи бальзамнарбытын бу наличие сылдьабыт, сылдьабыт, уонна анна киниэхэ көрдөрөн кэпсээбиппитин кэннэ олох наһаа үчүгэй интэриэһиргээтэ. Уонна олох били сахалыы нууччалыы хаҥараргар ыарахатар им буоламмыт дуу, хайдах дуу, били нуучча киһигэ нууччаларга били кэпсииргин ыарахан билсэр. Кулаана Самыт кулаана Александра Заровняеваны кытта Алена кэпсэтэр. Пожалуйста, биһиэхэ Zoom через прямой эфиргэ оҥор диэн. Онон ол Людмила Михайловна киниэхэ прямой эфир Zoom холбуохсаммыт прямой эфиринэн Ота бу биһиги бу хомус саҥа киирбит дьоннорго кыдьык ыарахаттардаах буолар. Хаһан баҕарар саҥа киирбит киһи сразу ыла кэпсээн киирэн барбат. Ол иһин биһиги бу спонсордар наһаа көмөлөһөбүт. Онон бу Раисалааха Александра Николаевна көмөлөһөн кини бастакы встречатын кини Zoom нөҥүө да буоллар оҥордоҕо дьонун элбэҕи биэрэн уже өйдөтөн билигин Людмила наһаа үчүгэй саҕалаан эрэр эбит. Уже кини билигин менеджер буолан, уже билигин бронзовый директорга баран эрэр. Биһи наһаа соһуйдубут, наһаа хваткай киһибит, это бэйэтэ даҕаны сетевик талааннаах эбит. CCTV сетевойун дээбди билбэт такалы буолбут. Инен тот талаана тутуга баар буолар, опыта да. Инне гынан бу наһаа маладьыастар диэбит Алисалааҕым бу баччалаах сиргэ ньучча сиригэр кэлэннэр наһаа үчүгэй дьону киллэрэ охсон, уже ол дьонун кытта үлэлэһэннэр, офистана охсон, офис аһаннар да, наһаа үчүгэй үлэлии хамсыыр сөп Алисанан наһаа үчүгэй үксэтин бу компания, Global Trend компанияҕа биһиги бары бу команданан үлэлээммит ситиһиилэргэ тахсыахпын. Эһиги бары биһиги бу хабарыстарга күүстээх команда оҥороммут иннигин олох Даймон дириэктэргэ тиийэ үлэргитигэр олус баҕарабыт. Биһи наставниктар, аты биһи наставниктар кэлэ баран илдьиэхпит, үөрэтиэхпит. Биһиттэн именно оннун аннахпыт опыттаах дьоннор опыппытын саҥа дьоммутугар биэрэн, бу саҥа дьоммутугар дублицирование оҥорон, дьоннорбут эмиэ биһи курдук үлэлээн, биһи курдук кэпсээннэр, сайданнар, уларыйаннар бу олохторун хаачыстыбата уларыйа дьиһэн. Онтон Раисалаахха инникитин өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Наһаа маладьыастар эбиккит, эн уже батын көрдүбүт, иһиттибит. Оттон наһаа үчүгэй олох өссө үчүгэй кэпсии үөрэниэхпитин наада, нууччалыы элбэхтик саҥарыахпытын наада эбит диэн аатыбыт. Ол это бу туох баар бу элбэх да бу аҕыйах да күн буоллар олох элбэх үөрэҕи кыахпытынан биэрэ сатаатыбыт, бу биэрэ олоробут. Онтон ахсын уже айанныыбыт Сахабыт сиригэр, онтон уопсайынан хааллаххытына наһаа үчүгэй үлэлиэхпит. Эрэнэбит, эрэл кыыма баар.